aing cai hujan hari halodo butuh cai hari hujan kabupaten cai. Nah segala gede aing juga duit aing di kota terus pegawaian eta itu udah tahu rejek aing eta rejek dek Gusti Agung. Aduh aing aing cucuk kabeh aing menghirup perih cucuk deh lah. Aduh aing beres yang cair. Ih, bonteng kebenaran yuk. Lumayan nih tinggal lalap deh. Ngalah lagi ya. Ih, mau pentil amat, Rok. Ih, mah jeung aing gedean boga aing. Aduh, aing. Semiti dah akan belah aing. Cek. Itu lain dulu deh. Aing dua ide. Jailan ko aing lah, ikut caina panglauk ngarag ka saw aing. Aing lah, aing. Ngamuk. Lumayan. Lebaran mah buka lauk gede. Anjing. Saha eta? Bagong luang. Pantes cai aing maniku gede pisan. Kek. Asa aing kenal teh banget. Ciga jurig panci gitu anjing. Wah, badeng-badeng merok. Lamok ko yang sanji. Aing tanya Juan Rok. Mujung seta mah paku jadi lalam. Kamu andong mentil. Beak meureun Rok. Woi, ya. Kateng gobrek. Wangianan dia nu pacai aing ya. Bangsat tuh dia. Ampun ding, ampun. Dingdang ding. Emang aing munding ya pakai. Aduh, ampun ding. Aing semua gedeun deui. Ampura. Menjadi kira balik ya. Mantak di lalap gua yang desetan goprek ya. Pak gonggong dia. Balik. Balik kun bang deh. Balik. Oh, aing balik yo. Yakin gua yang apa aing.